Hi my friends, welcome to German for Lazy. Let's continue our very important course, I plus verbs in German part 2. Haben, haben, to have, die Zeit, time, das Geld, money, jetzt, now, verstehe, to understand, Spreche, to speak, Reisen, to travel, Spielen, to play, Lesen, to read, Tanzen, to dance, Schwimmen, to swim, nicht, not. Very well, now let's practice with new words. Ich habe Zeit. I have time. Ich habe Geld. I have money. Ich verstehe Deutsch. I understand German. Ich verstehe English. I understand English. Ich schwimme jetzt. I'm swimming now. Ich habe jetzt Zeit. I have time now. Ich spreche Deutsch. I speak German. Ich spreche Englisch. I speak English. Ich reise gerne. I like to travel. Ich reise nicht gerne. I do not like to travel. Ich lese gern Bücher. I like to read books. Ich lese ein Buch jetzt. I'm reading a book now. Ich spiele Gitarre. I play the guitar. Ich spiele Tennis. I play tennis. Ich tanze gerne. I like to dance. Ich tanze nicht. I do not dance. Nice job, my friends. Let's pronounce one more time each of the new words and expressions. Haben, to have. Die Zeit, time, das Geld, money, jetzt, now, verstehe, to understand, spreche, to speak, reisen, to travel, spielen, to play, lesen, to read, Tanzen, to dance, Schwimmen, to swim, nicht, not. Ich habe Zeit. I have time. Ich habe Geld. I have money. Ich verstehe Deutsch. I understand German. Ich verstehe Englisch. I understand English. Ich schwimme jetzt. I'm swimming now. Ich habe jetzt Zeit. I have time now. Ich spreche Deutsch. I speak German. Ich spreche Englisch. I speak English. Ich reise gerne. I like to travel. Ich reise nicht gerne. I do not like to travel. Ich lese gern Bücher. I like to read books. Ich lese ein Buch jetzt. I'm reading a book now. Ich spiele Gitarre.
I play the guitar. Ich spiele Tennis. Ich spiele Tennis. I play tennis. Ich tanze gerne. Ich tanze gerne. I like to dance. Ich tanze nicht. Ich tanze nicht. I do not dance. Well done, my friends! Now, if you haven't already learned each of these new German words, don't worry, never give up. You can always listen to this video one more time. Danke, see you next time. Tschüss!